Praise the Lord, Kristen takuk tebu kusong, Kaitor kaham bini hamjak ma by player. Kubino Kaitor belai kaham sungno bo hamari te coba rui tongo. So ang tini norokno kaisa kokno share kainani muchungo. Kok abo belai na nangkukma. Tabukni jorawo ang nugo jes nukhungno belai kano kaglai ma rok sungnugo. Bihik besai thancha ke tonglai mandia besa butoi alada ne lamawo tongmani. So kebangma kokno share khaijak nai tongo ang agi puila YouTube video upload khaiprum because ang koroksa family mission samong khlayo inge chini mission chini ministry ni joto no chachrai angno inge ajorawo ang brother songwai samong khlaikha Tripura mutamuti joto jagaon thangi cheng family visit khlaikha tai nukhung rokno nukha tai kebangma ani intention tongo je nukhungno tui kok sanani tai nukhungno tui frumung runani tamni bagai ngangke Kerala ni brother rock by mission no khlaiye nukhung kaham kana buju manka nukhung bahai ingani nang so ang next video kaisa tu bunai video ngangke nukhung kathar chini langmawo chini nukhungo ngai da tong ching bible lo nugo holy family ni abong ngangke Joseph Mary Jesus so borokni langmanoti naisigi naikangangke abuse kathar nukhung ketini nukhung hai chini langmao angi da tong chini nukhung tabuk bahai so naisik naikangangke bible ni kokno tui pori hui dia oi naikangangke tini chini nukhung je angi tongman bebak no ulta se ngai tongo tini abuni bage ang video no norokno just kisa share khana muchungo because next video fai tongo abong gangke nukhung kathar tamono hun nukhung kathar bahai ke ngai manai bahai ke Kaitor ni naisik matai nukhung no toni manai abuno next video sanai gabat tini ang norono kaisa kokno sana muchung mani kabose Bihik Bwsaini no tuyi praise the Lord hallelujah so ani Kriston takuk tebu krok tabuk kaisa jagawa ang prayer kanan thangangke Bihik phai sapainai Bwsaini tei complain nai Bwsai phainai Bihik no tei complain nai so tini ang norokno kisa clear khainani muchungo so buri basanai ani Bwsai ano jora ria ano berairia ano tuya ano asa agini hai hamjakli anai inke Bwsaini sengka Bwsai sanai hai nei brother angje mansak bono jora ri tongle because ani office ni samong tongo ani personal samong tongo samoro bebak na ngan nukhung ni bagai na khlai tongo ani Bihik ni bagai ani Bwsaini bagai hapono asake biji ngai thango joro brother angbo mbukhau muchung topono jora rimai ni ngai thango so an Kriston tako bukura angkisa norokno tini message na muchung mani kabuse nukhung kathar nani bagai kaisa muitu narakna nango chung khoroksa na buji lai mong tongani nango jodi sing khoroksa ni a situation no buji anga ke Bihik Bwsaini man kun meaning kri first am bela important je sing buji nani nango chini Bwsai tamo khlai tong sabni bagi bo kosto khlai tong tamni bagi bo asik bijingka abuno naina nango tini naisik naikangka ni Kriston takku bukro osung saro bebak na injustice ai cela kahamno ngangka beri satogo beri kahamno ngangka cela satogo Bihik kahamno ngangka Bwsai satogo Bwsai kahamno ngangka Bihik satogo like injustice ai kaham borro ke kosto no manai tongkha tamo beri tamo cela hamia borro ke bor enjoy na kai tongkha but tini ang tini norok no okok no sanam chungmani kabuse ani Kriston takku tai bukro belai important khoroksa Kaitor no poito khlaine Jesus no poito khlaine enge nukhung no kaham ke naraknan abu chini khlai thai no chini responsibility nukhung no kathar ke tono naithok ke tono ni next video topic kabangma kok no salai nai because these days ang one so goje nukhung no tei kisa kok salai ni muchungo tani bagi ngi chini Tripura na sigai nai khangang ke nukhungo kaklaima baksa bri besanai ningano jora seria ang nangma jora serilia ani kunu mungsa seneng tu susugli ang ka ang numai tongai tam khaine ba ani bagi alada chala ka mo tong ang alada chala be khari thangnai ni baksa ba sao but this is not correct nung nini Bwsai be kaijak ka hamai bo hamya bo nung bobai ne ma tongnai because this is the God's law omo Kaitor ni raida omo Kaitor ni kerong obo nung mara khoknai nini Bwsai hamai da hamya to nung bobai ne ma tongnai jadi neng kakna muchung hangang ke kaji ke sini sekang neng kagai mano but kuaisa kajak hangang ke kebo phone sekagi menia Kaitor theba mano kebo ta sekagi amo suno Bible serai ke so so ani Kriston takuk te bukurok tini ang tamo okok no sana nai ke
tini puila point kisa buji laidi kisa buji na nango bihik bai Bwsaini kok nang sana nayo kisa buji mung tubdi ingi mano nini Bwsai ekdam amahai situation tongo abo nono jora rei main yangi tongo but tebo je mansak jorti nono jora rui tongo so amo bai nang satisfy pungna ni chesta klaidi because nang nini laibo nang demand klai ka nini Bwsai no a demand tai pai mung tonglak because nang naisik nai kau sungsaro nini setebo kaham family tongo nang borok no sering kangka nini lang mau bihik bai Bwsai kakna ni bara tai kono pon tonglak so aboni bagai nini thani je tongmani amo bai nang khushi ke tongde but buji laimong no tubuna nango chini no khung bihik bai Bwsai amo the line important tini ang belai kano khamo tani bagai ngai kabangma Christian no khung rok tini a buji laimong krei bihik joto joro no Bwsai no complain do katabang norono sana muchung mani ka buse nung nini Bwsai nini gana o tongpru nung bono sak nangya je bo respect mana muchung nung a respect bono ria je nini thani bo hamjak mana nangma nung a hamjak ma a chalano ria nini Bwsai no nini thani je care nangmani a care nung nini Bwsai no ria ani kristoni bihik hunjak nai rok bahai ke nini a Bwsai nung bai tongna muchung nai nung nini thani je mana muchung man abo nung rusu ria ngangke a Bwsai babo alada beribe tongya pono bini sambai bo biju ngi tongnai tamni bagai ingke nukhungo phaike a khaksang ma se mainya nini bihik ni thani phoroksa Bwsai kaisa mai rok khuri rejakna ni muchungo dress rok sui rejakna ni muchungo kaham dang kha bahai tong nini office of bahai ka nini samung bahai ka sungjakna ni muchungo because amo chini chala rok ni nature but tini sini buri rok amse ke selfish amse ke stubborn ngi thang amse ke parent ngi thang je Bwsai no ko saksa nang liya so amo bahai nai tini Bwsai kaham ke olamate dukhu manai tongo katabuk bihik kaham rok ani kristen taku bukrok ta bihik kaham rok bo amo hai tongo je asuke bihik care ang klai tongo hamjak ma rui tongo respect rui tongo bebak na klai tongo happen baksa Bwsai rok tam klai bihik no sak nangya bihik ni hamjak ma nangya tini ani kristen taku bukrang norono sana muchung mani ka Bwsai kaham bor rok tini kosto manai tongo bihik kaham ke Bwsai bai satok pitok klai jago Bwsai kaham ke bihik bai satok pitok klai jago so obono norok sense khana nangnai norok gnei kaisa kajak kha norok gnei kaisa thuna nangnai gnei kaisa sana nangnai gnei kaisa kan tongna nangnai kaham hamya norok salanya nangnai decision nana nangnai oboso na family obono sono bihik Bwsai mani Kaitor ni plan le bihik bai Bwsai na thansa ka tongna ni bagai sipia tini chini a bihik bai Bwsai no sekakna ni bagai o sungsar family logoi tongo Soitan phem logi tongo muito narak de chini Tripura ab tabuk Meghalaya no compare khaine ke chin Tripura ta broken family nukhung baijak kebang mangkha Shillongo 100% bisingo 60% jotto no nukhungo no broken family tongo bihik Bwsai kak laijak divorce sengjak but tabuk chini Tripura naisik nai kangka a Tripura tabuk obo ngai tongo bihik Bwsai kak lai mane Meghalaya o kaisa region because angro 2 week thangka kebang bar thangero kothuma ka hamrok pirika brother songbai thangai kaham hamya borok ni nukhungno biji dok klaisang naika oro saiman ka je chela hanjak nai rok o bihik ni aroni je respect mana nang mane am manya je borok mana nang mane abo manya ngai tongo abo ni bagi borok khao khaksang ma manya nukhungo abon bagi borok kago tabu sin Tripura bo omahai ngai tongo je buri rok truk Bwsai no sak nang yango so ani kristen taku bukrok tini ang just norokno sana muchung mani ka Bwsai sini Tripura ngka both side chelabo beri kaham nong ka sak nang yangi tangka tabuk cela kaham ngka beri be sak nang jagi angka but ang sana muchung mani ka Bwsai I am not judging other ang norokno bicar ke ang norokno bustumya but Kaitor ni muchung ma tamo obono norok sina naidi norok kene kaisa ka tonosi nini nukhungo kaisa sekak nai nini kiching ngka nang abono avoid ma khainai tabuk ani kristen taku bukrang norono sana muchungo buri rok especially norok no ang kaisa kokno sana muchungo stop gossiping kroksa ni bagai kok hamya sana no methati tamsa jeng kol khlai ke tamsa lai o Bwsai no omahai khlai ka cha khamu omo bono omahai ke sasti ka cha khamu o omahai but this is not correct who give you permission nono sob permission ka buni Bwsai ni kokno sanani buni nukhung ni kokno correction khainani who give you the authority no sabase odhikar kha buni nukhung ni hamya no sanani bagai but ani kristen ta koktai bukro you have to see your personal life
Pila first nini nukhungo nini bihik besai kaham da tong naga de but nung nini nukhung ni bihik besai ni relationship da kaham se kari ko but nung bunyong ka bola correction khai bunyong ka bola nung oma hai se khai de ni so but one thing mutu narak de first look yourself, look at your family. Nini besar bahai ngi tong nini besai tamu ngi tong check, nini bihik tamu ngi tong check khai di. If you need to change, you have to change. Jadi nung selain nang kabo selai marnai because Soitan suno naisigi tongo tani bagi ke bo ibi by Adam ni langmao dera mong tubuh ka Kaitor by sekak nani same way tabuk sini langmao bo haino a Soitan kerak ke samong kai tongo nukhungo kebeng mengrol penyan bagi. So be careful. One thing, pray well. Salbrom brom suridi. Kaito ni kok no puridi. Sungsar ni o mobile nai YouTube ta mongi tong obono nai tas serengdi. Tapi serial ngi tongo kak lai mani alada bihik tong te tai masa beri bai tong nani alada busai tong te tai masa beri bai cha samai chana ni nung abono nai tongo but nung abono serendui ba tongo so tam ni bagi amah video hai merok nai ngang ke jadi abono nai ma bai ni lang mas lajak tong ke this is not correct serial lo ngma hai ni lang mau ta ngrdi obo bebag entertain norokno mokol mutup nani bagi alada lama te tlang nani bagi no obo bang like soitani plan hai serengjak nai kaham tongo but chini borok au video nai mani besinte kaham se serengya ngangke you have to avoid na abono nung naya tong ka abono ni bagi best ni nukhung ni kaham ni bagi so ani Kristen ta ku bukrok tini ang norokno tini kok kazalna muchung mani ngangke Kaitor muchungo big besai thancha ka tong nani bujilawi tong nani je tong bai khushi ke tong di kaham ke suri lai di nok tharo thang lai di kene kai sake thancha ke chalai di thancha ke thulai di thancha ke tong lai di Abosi Kaitor ni muchung ma almost naitok family so ani Kristen ta ko bukrok next video norok bai salai nai holy family tam no han abnoti kolok kisa topic abnoti norok na sanai but ango video norok na just short message na muchungo krok satai krok sana bujilai di o bihik besai hinjak nai rok norok ni nukhung bai khangang ke norok ni cherai rok ni bobishot nostong nai tai Kaitor ni plan norok ni langmo engyang ngang ke Kaitor norok na salja bostum nai aboni bagi be careful on nukhung khajak ani bihik besai henjak nai rok norok na ang tini kaisa message na muchungo be united thanchang di thancha ke tonglai di ombela important stays together and praise together ombela important thancha ka tongdi thancha ka suri di amusin nukhung praise the Lord hallelujah